O le lauga i le Suafa mamanu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua tusa ai ma le faasinamaga a le Tusi Faitau Aso. Esoto mataupu e 19, a o lona fuaiupu e 4, ou te toe faitauina. Na ou vaai atu i mea na ou faia i Aikupito, na outou vaai atu i mea na ou faia i Aikupito. Na ou avae ia te outou i luga o apaau o Aeto. Na ou aumai foi ia te outou ia te au nei. You have seen what I did to the Egyptians and how I bore you on eagle's wings and brought you to myself. O le manatu autu mo lenei aso, lele maualuga i luga o afā, soaring above the storm. A o le manatu autu o lenei vaiaso, i apaau o Aeto, on eagle's wings. A tuufaatasi la manatu autu ia e lua, soaring above the storm on eagle's wings. Lele maualuga i luga o afā, i apaau o Aeto. E tolu ni vaega ua vaevaeina ai le matua muamua. Na ou, na outou vaai atu i mea na ou faia i Aikupito. You have seen what I did to the Egyptians. O a mea na latou vaai? Po o ni vavega foi, po o ni faaaliga matautia, ma le ofoofogia na faia e le Atua mo le fanauga a Isaraele. O le tala masani, e pei ona tatou faia tauina ma faalogologo i ai, i le laveaiina e le Atua o Lona nuu, ina ia fai Isaraelu ma Lona nuu, ia fai foi o Ia ma o latou Atua, ina ia latou iloa ai o le Alii lava o lo latou Atua, na osi feagaiga ma i latou ma o latou augatama. Then the Lord said to Moses, e pei ona tusia i le mataupu e ono, o le a ou toe faitauina faa-Peretania. Then the Lord said to Moses, Now you shall see what I will do to the Pharaoh. Indeed, by a mighty hand he will let them go. I lona lima malosi na te tuuina atu ai e Farao i latou e o. By a mighty hand he will drive them out of this land, of his land. I lona lima malosi na te tulia ai e Farao i latou ai lona nuu. God spoke to Moses and said to him, I am the Lord, o au lava o le Alii. I established my covenant with them to give them the land of Canaan, the land in which they resided as aliens. Ua ou faatumauina lau feagaiga ma i latou, e avatu ia i latou le nuu o Kanana. I have also heard the groaning of the Israelites, whom the Egyptians are holding as slaves. Ua ou faalogo foi i le feoi o tagata Isaraele, ua faapologaina i Aikupito, and I remembered my covenant. Ua ou manatua foi lau feagaiga ma i latou. Say therefore to the Israelites, I am the Lord, o au nei o le Alii, and I will free you, ou te faasaolotoina oe, from the burdens of the Egyptians, mai avega mamafa a Aikupito, and deliver you from slavery to them, ma ou faasaolotoina oe, ma faaolaina mai oe, mai le ola faapologaina. I will redeem you with an outstretched arm. Ou te faaolaina oe ma laveai atu ia te oe i le lima faaloaloa o Mose ma Arona, and with mighty acts of judgment, e pei ona faamatalaina i mala e 10. I will take you as my people, and I will be your God. You shall know that I am the Lord, I am the Lord your God, who has freed you from the burdens of the Egyptians. I will bring you into the land that I swore to give to Abraham, Isaac, and Jacob. I will give it to you for a possession. I am the Lord, o a'u lava o le Alii. Moses told this to the Israelites, but they would not listen to Moses because of their broken spirit and their cruel slavery. I o latou loto ua nuti momoia, ua leai ai so latou faamoemoe i le mamafa ma le tiga o sauaga o le ola faapologaina i Aikupito. Ua le mafai ai ona latou lagona i le loto tiga ma le nuti momoia i le mamafa o sauaga o afā o le olaga na afatia ai tagata Isaraelu i Aikupito. Na latou vaai, na latou vaaia ai lona lima malosi, the mighty hand of God, e ala mai i vavega ma faaaliga ofoofogia na faia e le Atua i mala e 10, na latou vaai ai. I lona lima faaloaloa, na taina ai e Mose le vaitafe, ma liutoto ai vai ma suavai uma o Aikupito, ma mamate ai meaola uma o vaitafe, ma le mafai ai ona latou feinu. I lona lima faaloaloa, na lilo ai Aikupito i lane, utu, ma lago, ma gamu, ma garova, ma mamate ai manu uma o le fanua, ma tutupu ai ma'i fulafula i le nuu uma, ma to'ia i latou uma i le timu, timuaisa, ma gaui ai laau o le vao, ma pouliuli Aikupito atoa i aso e tolu, ma le mala mulimuli na matuā tutuli eseina ai e Farao le fanauga a Isaraelu ma lona nuu, o le oti lea o ulu matua uma lava i le nuu Aikupito. E afua mai le ulumatua Farao e oo lava i le ulumatua a le auauna fafine o lo o i tua o le maaolo, atoa ma ulumatua uma lava a manu. Ona fai ai lea o le auega tele i le nuu o Aikupito, e le i faapena na mua, e le toe faapena lava. O le matautia lena ma le ofoofogia o mea na latou vaai ai i Aikupito. Auā e tofu lava le siosiomaga o Aikupito ma lona Atua, o le Atua o vaitafe, le Atua o le vao, o le Atua o le sami, le Atua o manu vaefa ma meaola uma o le vao. E pei foi ona i ai Atua faapea o Samoa. A ua faailoa atu e le Atua i le fanauga a Isaraelu ma le tupu o Farao, o ia lava o le Alii, le Atua, na faia mea uma lava i le lagi ma le lalolagi ma mea uma lava o i ai, e oo lava i atua o Aikupito, o le lā ma le masina, o laau o le vao, o manu uma lava, ma tupua ua latou taina i maa ma laau, seia oo lava i le ola ma le oti o le tagata. E pule aoao le Atua i mea uma lava. Lua, na ou avae iā te outou i luga o apaau o Aeto. And how I bore you on eagle's wings. O le a le uiga o lenei tala faatusa? E leai ni aeto i Samoa, ua na o lupe ma sega, pea ma tavae, fuia ma fuaō. Just to name a few. E mafai ai ona tatou malamalama i uiga o lenei manu o le aeto. Na ou avae iā te outou i luga o apaau aeto, fai mai e 6.4 i le 7.2 futu, 6 to 7 feet, le lautele ma le uumi o apaau o le aeto. Fai mai, a oo loa ina fofoa ma fanau mai le tamai aeto, ona fafaga lea ma tausi le tamai aeto seia malosi. Ona tulei lea i lalo mai lona ofaga, mai le tumutumu o se laau, po o se mauga maualuga foi. E faataitai ai ona faaaoga ona apaau e lele ai. Afai e vaai atu le aeto, e le o mafai e le tamai aeto ona lele, ona o lo o vaivai pea ona apaau. Ona lele faatalise ifo lea i lalo o le aeto i lalo ifo o le tamai aeto, ina ia mau ona maiuu i lona tua. Ona lele lea ma toe avae le tamai aeto i luga o lona ofaga. a o lo o tietie tamai Aeto i lona tua. E i ai le talitonuga o tagata, o le uiga laveai lea o le aeto i lana fanau. E lē mafai lava ona lavea le tamai aeto o lo o pipii i le tua o le aeto i se ū fanafana a se mailei manu, pe a fana atu i lalo, aua e muamua lava tau i le aeto fafine po o le aeto poa foi, po o lona tamā po o lona tinā. A oo foi ina agi se afa, e iloa lelei e le aeto o le a agi mai le afa, ona lele maualuga lea e faatalitali ai le afa, ona faaloloa lea o ona apau pe a ae le tātā faatopetopeina e pei o le faapepepepe a le segasegamoa. E faaloloa ona apau, ona ave lea i luga i le matagi ma lele maualuga ai le i luga o afa i ona apau. Lea e maua ai le manatu autu o lenei aso ma lenei vaiaso. E agi le afa i lalo, a o luga atu afa o lo o lele maualuga ai le aeto i ona apaau faaloloa. E le sola pe fefe foi le aeto i afa, ae faaaoga e le aeto le matagi ma le afa e lele maualuga ai i luga o afa. Na ou avae ia te outou i luga o apaau aeto. E faapefea ona avae e le Atua le fanauga a Isaraelu i luga o apaau aeto? Fai mai ua fefefe tagata Isaraelu, ina ua latou iloa atu ua tuliloa atu i latou e Farao ma lana itutaua, e fasioti ma toe faafoi mai i latou i Aikupito, faatasi ai ma Auro ma Ario na latou foai i tagata Isaraelu. Ona tali atu lea o Mose i le nuu, Aua tou te fefefe, a ia outou laulaututū ma vaai atu i le olataga mai le Alii. O le a faia e ia mo outou i le aso nei, o le a tau le Alii ma outou, ae faalogologo outou. O le a tau le Alii ma i latou, ae faalogologo i latou. Ona alu ane lea o le ao liutū ua tu i le va o Isaraelu ma Aikupito, ona faaloloa loa lea e Mose o lona lima, ona vaeluaina ai lea o le sami, ma ua savavali saogalemu atu i latou i le isi itu. Ona toe faaloaloa lea o le lima o Mose, ma ufitia uma ai itu taua a Farao i le sami, ma ua leai lava se isi e toe. Ona matatau ai lea o le fanauga a Isaraelu i le Alii, matatau, ua latou faatuatua foi i le Alii, atoa ma lana auauna o Mose i le mataupu e 14. Ua faatietie e le Atua le fanauga a Isaraelu i luga o apaau aeto, ma avatu le saogalemu ai i latou i le isi itu o le sami. E i ai le talitonuga o isi tagata suesue e papau le ogasami lea na ui atu ai le fanauga a Isaraelu e ta'u o le Sea of Reed. Ae afani afai e moni lea manatu, aisea na malelemo ai tagata Aikupito? O lona uiga, e lē papau ae loloto le ogasami lea na savavali atu ai le fanauga a Isaraelu. O se mea ofoofogia, ua latou saogalemu ai ma latou taunuu ai i le va o Sinai, i le mauga na muai valaauina ai Mose e le Atua, i le taimi lea na vaai ai le Atua i le laau na mu ae le faamuina. 3. Na ou aumai foi ia te outou ia te au nei, and brought you to myself. O lona uiga, o nei vavega uma na latou vaai i ai i Aikupito, ia latou talitonu ai, o ia lava o le Atua, o Atua uma lava, ina ia fai o ia ma o latou Atua, o i latou foi ma ona nuu, i le manatu, e tāua i le Atua lana mafutaga vavalalata ma lana fanau, le fanauga a Isaraelu, ia latou faatuatua ia te ia, auā o ia lava o le Atua malosi, e pei o le aeto o le Atua alofa na te puipui ai latou ma faaolaina mai latou mai le nuu sa latou nonofo pologa ai. Ona fetalai atu lea o le Atua i le fuaiupu e 5 ma le 6. O lenei foi, afai tou te matuā faalogo mai i lou leo, ma tausiusi i lau feagaiga, ona fai lea o outou ma oloa taua mou, oloa taua, e sili i nuu uma, auā o lou lava le lalolagi atoa, o ia e ona le lagi ma le lalolagi ma mea uma, e fai foi outou ma malo o ositaulaga, o nuu paia mo au. O upu ia e te tautala atu ai i le fanauga a Isaraelu. O lona uiga, e taua i le Atua le lelei o le faalogo ma tausiusi i ana poloaiga ma lana feagaiga na ia faia ma ona tagata. E lelei le faalogo, a lelei le faalogo ma le savavali ai, ona fai lea o le fanauga a Isaraelu ma maa taua e sili i nuu uma. E fai foi ma Malo ositaulaga ma nuu paia mo le Atua. E le i faapea atu le Atua ia outou faalogo ma tausi i ana Tulafono, ona faaolaina lea o outou. Leai. Na muai faaola muamua e le Atua lona nuu mai Aikupito, ona ia faapea atu lea, Afai tou te matuā faalogo atu mai lona siufofoga, Ma tausiusi i ana poloaiga ma lana feagaiga ua uma ona faaola. A o le a le mea e fai? Faalogo loa, mulimuli i ana feagaiga ma ana poloaiga, ona avea ai lea o i latou uma ma maa taua e sili i nuu uma ma faapaiaina. E faapaiaina e le Atua lana fanau, o tatou nuu e i lenei taeao. Ia avea le agaga o le Atua ma apaau tatou te lele maualuga atu ai i luga o afa, auā ua na o le Atua lava e mafai ai ona tatou manumalo i afa o lenei olaga. E pei o le aeto e faatalitali i afa, ona faaloloa lea o ona apaau ina ia lele maualuga ai, e faapena foi ona sii ae le Atua i tatou i luga i le taimi e agi mai ai faafitauli uma o lenei olaga. O gasegase ma mai o le tino, o faafitauli i totonu o aiga, nuu ma ekalesia, o faanoanoaga ma tiga uma e tutupu i totonu o le tatou ola, o le mana lava o le Atua, o Lona Agaga Paia, na te tauave o tatou tiga, ma sapaia i tatou ma sii i tatou i luga i Ona aao alofa, seia tea atu puapuaga ma faigata. Tatou aiga lotu e lenei taeao, o lo o i ai lo tatou Atua soifua, e sili atu lona malosi i Atua uma lava o le lalolagi. Na te faatietie ma tauave i tatou i ona apaau, i le taimi tatou te vaivai ai i e tau faaleaga mai o mala o mea tutupu e atuatu vale ai, ona faaatoatoa mai lea e le Atua o lona mana ma lona malosi ia i tatou uma. Auā o lo tatou Atua lava o ia tatou te malolosi ai i taimi tatou te vaivai ai. Te tapuaiga e lenei taeao, ia fai le Atua mo tatou Atua, ma fai tatou mona, auā o ia lava o le Atua o Atua uma lava, e pule foi o ia i le ola ma le malosi ma le oti, i le lagi atoa ma le lalolagi. Le auso e, e taua i le Atua oe ma au i le tatou mafutaga vavalalata ma ia i aso uma. Auā e lelei lava o ia i aso uma o lo tatou ola, ia tatou vivii ai pea ma faafetai ai pea i le Atua i lona alofa taumulimuli ia i tatou. Auā e le galo oe ma au i le Atua, e le tuulafoaiina oe ma au e le Atua. O le mea lea, ia tatou faatuatua atu ai pea ia te ia, auā o ia lava o le Atua malosi, o le Atua alofa, na te puipui ma laveai ia i tatou, ma faaolaina mai i tatou mai tuinanauga uma o le tino o lo o faapologaina ai tatou i amioga inosia e le Atua, e pei o sexual immorality, o le mulilua, fualaau faasaina ma le ava oona o lo o faaleagaina ai ma faatamaia ai le soifua o le toatele o tagata o le lalolagi ma le toatele o tagata o si o tatou atunuu pele o Samoa, e oo lava i fanau iti, o tamā ma tinā, uso ma tuafafine, ua faaleagaina ma faaumatia o latou soifua i tuinanaga o le tino ma fualaau oona. O le mala o lo o malaia ai pea le toatele o tagata na faia e le Atua. Le au pele i le Atua i lenei taeao. O lo tatou faatuatua iā Iesu Keriso, e manumalo ai tatou uma i afā. O Lona mana ma Lona toto tatou te le fefefe ai i ni afā. Auā ua uma ona faaolaina i tatou uma i le mana o Lona Suafa Paia, i Lona maliu ma Lona toetū, ua tatou faaolaina ai mai le pologa o le agasala sa tatou i ai, a o lea ua faasaolotoina i tatou ma laveai e le Atua e ala i Lona Alo pele o Iesu Keriso, ua mamā ma magalo ai a tatou agasala uma lava, o agasala na tatou faia i le taimi tuanai, o agasala o lo o tatou faia i le taimi nei, ma agasala i luma atu o le a faia. Ua uma lava ona faamamāina i le toto o Iesu Keriso, ma Lona tino na faamamamoina, ina ia le fano lava se tasi e faatuatua ia te Ia. Amene. O le a faauma atu le lauga i le pese le fanau, ma o e tatou foai. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King above the flood. I will be still, know you are God. Rest my soul in Christ alone. Know His power in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King above the flood, and I will be still and know you are God, and I will be still and know you are God. Check. Say they used to.